Dulo ba yan? Dulo? Oh, dulo. Dula. Dula ba yan? Dula? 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 Oh, dula yan. Nabudito sa akin. Dula. Dula. Diretso. Wala. Laban ni Barya. Barya. To Sabare. Sabare. Pasto Libico. Libico. Libico nagtitribo si Libico. Pasto. Laban ni Libico ulit. Libico. Pasto. Julian. Tibera na 3. Wala. Laban ni Sabare. Sabare. Tibera na 2. Wala. Nakuha ni. Nakuha ulit ni Libico. Still ni Libico. Pasto Julian. Julian. Migot. Tumira. Wala. Out of touch. Usun portad yung bola. Balawang. Balawang nag-dribble. Balawang. Balawang. Nag-dribble. Pasto, palis mo. Tumira. Easy to points by palis mo. Tumukot sa ilalim. Libico. Libico. Nag-dribble si Libico. Libico. Pasto sa pare. Tumira na 3. Wala. Nakuha ni Barya. Tumira na 2. Foul. Tapos foul red. Paalis po. Foul. Counted yun, no? Petroni. Barya. Nugod. Nakuha ni Sabare. Dribble ni Sabare. Nagtitribble Sabare. Pasto Libico. Pasto Barya. Barya. Sumagasa. Tumira. Wala. Nakuha ni Sabare. Tumira. Wala pa rin. Nakuha pa rin ni Sabare. Sabare din nakaribol. Pasto Barya. Barya. Kapitangan ni Barya. Nakuha ni Balawang. Balawang nagtitribble. Dire-diretso si Balawang. Tumira na 2. Wala. Nakuha ni Libico. Rebound to by Libico. Libico. Libico na nagdadala ng bola. Libico. Pasto Julian. Julian. Pasto Libico. Tumira na 2. Easy 2 points by Libico. Libico. Palis po. Ito. Nilong. Nilong nagdadala ng bola. Nilong. Pasto Balawang. Tumira na 3. Wala. Nakuha ni jersey number 10. Pasto Sabare. Sabare nagmamadali. Sabare. Sabare. Ano? Double. Pasto Nilong. Score 4-2. Lamang ang jersey number 10. Tumira na 3. Wala. Nakuha ni Barya. Pasto Libico. Libico nagmamadali si Libico. Tumira na 2. Bola ni Nilong. Foul. Number 10. Foul. Unang tira ni Libico. Tira. Pasok. 1 point by Libico. Score 5-2. Labang ang Sunto. Pangalawang tira ni Libico. 1 point again. Balawang. Balawang ang dadala ng bola. Balawang. Nag-dribble sa Balawang. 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 Pasto Nilong. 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 Lumilong. Bola. By number 10. Nahuli ni number 10 yung bola. Palis po. Tupaldis ko. Nilong. Nilong. Nag-dribble. Pasto. Palis mo. Tumira na 3. Pasok yan. 3 points. Libico. Libico. Nagdadala ng bola si Libico. 2 points lang, 2 points. 2 lang ba yan? 2 lang pala yun, 2 lang. Nilong! Nilong nagdadala ng bola. Nilayap. Wala! Nakuha ni Libico. Libico. Pasto. Julian. Julian nagdadala ng bola. Blocking foul. Ospal Rep. 26. 26. Baldisco. Foul. Jersey number 10. Dumiretso. Wala. Nakuha ni Balawang.
Balawang na dire-diretso si Balawang. Balawang, dire-diretso. Lumayap. AC 2 points by Balawang. To Barya. Barya. Nag-dribble si Barya. Barya sumagasa. Sumira na dos. Wala. Rebound by Valdisco. Pass to Nilong. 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 Nag-dribble si Nilong. To Palisco. Nilong. Pass to Palisco. To Nilong. Pass to Valdisco. Pass to Balawang. Sumira ng 3. Easy 3 points by Balawang. Time out. Sonto. Score 6-9. Lamang ang Super 5. Oras 5 minutes and 59 seconds. Ano kayo, di ba? Dos lang kayo na sir. Dos lang kayo. Back to the ball game. Dos lang yun. Dos lang yun sa kanya. Dos. Dos lang yun sir. Dos. Dos lang yung tira ni Palisbo. Dos. Pogod. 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 To Libico. Libico. Di-dribble si Libico. Libico. Di-dribble. Libico. Pass to Sabare. Sabare. Di-dribble. Sabare. Tumira na dos. Wala. Nakuha ni. Oops. Oh, symbol. Malakas yung ano. Alpas. Malakas yung alpas. To Barya. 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 Wasag wabang kasi Barya. Oops. Naku. Saklak. Naubusan ng oras. Di na-remind. Nilong. Nilong. Nilong na nagdadala ng bola. Nilong. Nilong. Pass to Valdisco. Valdisco. Pass to Jersey. Wala. Naman sa Bari. Pass to Barya. Pass to Libico. Libico. Libico nagdadala ng bola. Libico. Libico. Hindi dribble si Libico. Naghanap ng mapapasahan si Libico. Pass to sa Bari. Hindi naabot yung bola. Pag dito pag. Di pa ko pre. Ako ano pre ah. Di pa ko. Tangan yung To Nilong. Nilong. Binababa ni Nilong yung ball. Nilong. Nilong. Pass to Palisbo. Tumira na 3. Wala. Nakuha ni Jersey. Jersey number 10. Tula. Libico. pre talo Libico sila. nagdadala ng bola. Libico. Escrinan. Paso sa Bari. Diretso. Tumira. Wala. Nakuha ulit ni sa Bari. Wala again. Nakuha ulit ni Julian. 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 Pass to Barya. Tumira. Foul. Counted. Puspon red. 10. Foul. Tula. Jersey number 10. Foul. Warning for penalty. Alpas out. Limbaga in. Wala makita dyan eh. Hindi nga nagsasabi. Kirik. Sumalik. Kirik. Rebound ni Sabare. Sabare. Pass to Julian. Julian. Julian nagdadala ng bola. Tumira. Easy to press by Julian. To Balawang. Score 10-11. Oras 4 minutes and 2 seconds. Nilong. Labang yung zone 4-5 ha. Nilong. Nilong. Nagdadala ng bola. Crossover. Nakuha ni Julian. Still to Julian. Nagmamadali si Julian. Nagmamadali. Walang kasama. Walang kakilala. Tinira. Wala pa rin. Nakuha ni Nilong. Nilong. Pass to Balawang. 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 Nagdadala ng bola. Pass to Palisbo. Tumira. Easy to press by Palisbo. Si Polis mo no. Libico. Libico nagdadala ng bola. Pinababa na ang bola ni Libico. Pass to Julian. Bola. Nakuha ngayon Nilong. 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 Umidiskarte. Pass to Balawang. Tumira na 2. Easy to press by Balawang. Score
15. Lamang ang Super 5. Oras, 3 minutes and 6 seconds. Pasto sa Maria. Tumira. Wala pa rin. Nakuha ni Valdisco. Rebound ball Valdisco. Pasto Nilong. Nilong nagkatala ng bola. Lumakas yung Nilong. Marami na to eh. Nilong. I-dribble si Nilong. Tinira. Ball rep. Number 12. Barya. Sabari. So, Stop. Oh, sab. Kumaya pa pumasok, mamangkay. Oh, pasok. Pasok. Mamaya. Wala. Baka di balawa. Oops. Sabari out. Takasumili. Mamang guard. Pasok na. Pasok. Nilong out. Basan in. Score. 10-16. Lamang pa rin yung for 5. Oras 2 minutes and 40 seconds. Libico. Taksil. Apera-apera ka dyan ha. Pasto. Hulyan. Pasto Limbaga. Tumira na dos. Wala. Ako ni Barya. Tinira. Easy 2 points by Barya. Basan. Tubalawang. Binalik kay Basan na nagdadala ng bola. Basan. Pasto Balawang. Tumira ng 3. Wala. Nakuha ni Barya. Pasto Libico. Pasto Mamanggar. Tumira ng 2. So, may dos na si Mamanggar. Balawang. Nagmadali. Nakuha ni Mamanggar. Na bitawan. Pasto Limbaga. Pinasa pala kay Limbaga yun. Pasto Libico. Nagkamali ng pasak si Limbaga. Pasto jersey number 10. Dula. Pasto Balawang. Tumira ng 3. Oops. Wala daw. Foul. Maya. Pasok. Libico out. Baras in. secret weapon. Oras 1 minute and 35 seconds. Balawang. Pasto Valdisco. Tinira. Nakuha ni Barya. Pasto Limbaga nagmamadali. Nabitawan. Pasto Mamangard. Limbaga. Easy to first by Limbaga. Score 16-16. Oras 1 minute and 14 seconds. Basan. Nagdadala ng bola. Pasto Palismo. Tumira. Wala. Nakuha ni Balawang. Foul. Foul red. Barya out. De La Cruz in. Foul. Mamangkay. Sabi mo laro-laro lang. Laro lang. Sabi ni Jimmy. Pasok. Hulyan na nagdadala ng bola. Hulyan nagmamadali. Tinira. Pinasa kay Mamangkay. Tinira. Easy to press by Mamangkay. Basan nagdadala ng bola. Basan. Pasto Balawang. Tumira ng 3. No good. Oh, 34 seconds. 5 shots sa clock. 5 shots. Nakuha ni De La Cruz. Pasto Baras. Tumira. Bola lipasan. Nakuha ni De La Cruz. Tumira. Wala. Nakuha ni De La Cruz. Tinira. Dos. Pasto Hulyan. Nakuha ni Hulyan nagdadala ng bola. Hulyan. Tumira. Easy to first by Hulyan. 10 seconds. Pasto Valdisco. Pasto jersey number 10. Dula. Tumira ng 3. Wala. Nakuha ni De La Cruz. Wala ng oras. Oh, score 22-18. Lamang ang sunto. Valdesco. Mapagod ka din magsasabi.
Galitis, may kanta ka? Yung singgo, kakanta. Karagdag? Wala yan. Pagod yan, pagod. Ito Libico. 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 Nag-dribble si Libico. Libico. I-dribble. Paso Limbaga. Limbaga nag-dribble. Tumira. Easy to approach by Limbaga. Basan. Binalik kay Basan pa rin. Basan. Basan. Nag-dribble si Basan. Basan. Pasto Balawang. Balawang nakuha ni Balawang. Balawang. Pasto Valdisco. Nabitawan yung bola. Nakuha ni De La Cruz. De La Cruz. Nakuha ni Basan. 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 Basan nagdadala ng bola. Pasto. Tumira si Nilong. Nilong tumira. Wala di pala. Kumeke. Tumira. Wala pa rin. Nakuha ni Safari. Pasto Libico. Napitawan ni Libico. 0 na naman. Number 0. Wala na naman to. 0. 0. Basan. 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 Pasto Valdisco. Pasto Nilo. Tumira ng 3. Easy 3 points by Nilo. Libico. Libico. Libico nagdadala ng bola. Libico. I-dribble. Dribble. Screen na Regalario. Regalario. Pastulo. Limbaga. Limbaga. Nakuha ni Nilo. Pasto Balawang. Balawang na gumadali. Umeke. Tumira. Wala. Nakuha ni Safari. Rebound by Safari. Safari. Dimidiskarte si Safari. Safari. Pasto Libico. Libico. So Libico. Libico. Pasto Safari. Tumira ng 3. Unugod. Nakuha ni De La Cruz. Small rep. 23. Nilong. Paul. Sabare. Sabare. Di-dribble. Sabare. Tumira. Wala. Nakuha ni Basan. Nagagawan. Nakuha ni Bitawan. Kay Basan pa rin. Nagagawan. Oops. Sunpor pa yung bola. Anong klase tira ito eh? Score 24-21. Lamang ang sunto. Basan. Basan. Pasto Balawang. Balawang nag-dribble. Balawang. Pasto Valdisco. Pasto number 0. Tumira. Lugod. Nakuha ni Libico. Rebound by Libico. Libico nagdadala ng bola. Libico. Libico. Pasto Limbaga. Limbaga. Pinalik kay Libico. Tumira na 2. Lugod. Nakuha ni Regalario. Regalario. Libasa. Hop. Traveling violation. Pasok. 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 Limbaga out. Baras in. To Basan. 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 Nagdadala ng bola. Nagmamadali. Tumira. Easy to press by Basan. Libico. Libico na nagdadala ng bola. Libico. Libico. Di-dribble si Libico. Libico. Screenan. Paul. Paul. Baras. Blocking foul. Offensive foul. Illegal screening. Illegal screening. Basan. Basan. Pasto Valdisco. Valdisco. Pasto Nilong. Nilong. Pasto Valdisco. Binalik sa number 0. Number 0. Pasto Nilong. Tumira ng 3. Wala. Nakuha ni De La Cruz. De La Cruz. De La Cruz. Nagdi-dribble. De La Cruz. Na-steal ni Balawang. Balawang. Balawang nagmamadali. Pasto Valdisco. Tumira ng 3. Easy to push by Valdisco. Pasto Libico. Libico. Pasto Baras. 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 Pasto De La Cruz. Wala. Traveling violation. De La Cruz.
Sir, paltayin si Valdez ko, sir. Basan. Basan nagdadala ng bola. Basan. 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 Nagdadala ng bola. Basan. Pass to number 0. Pass to Nilong. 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 Pass to Basan. Pass to... To Libico. Libico. Pass to Safari, tumira na 3. Sunugod. Nakalit number 0. Number 0. I-dribble siya number 0. Pass to Nilong. Nilong. Pass to Basan. Basan. Basan na nagdadala ng bola. Basan. Pass to Nilong. Nilong. I-dribble. Kaya kay Basan. I-dribble. Tumira. Easy to points by Basan. Libico. Libico nagdadala ng bola. Libico. Pass to Julian. Julian. Binalik kay Libico. Libico. Pass to Julian. 10 seconds to shoot. Nakuha ni jersey number 10. Dula. Dula lang kung madali si Dula. Dula. Tumira. Easy to points by Dula. Libico. Libico lang dadala ng bola. Libico. Libico. Nabitawan. Ball rep. Basan. Sab. Sabari out. Mamang guard in. Basan. Ay, Libico pala to. Pasto. Oops. Son for 5 yung bola. Out of bounds. Oras 4 minutes and 32 seconds. Score 24-29. Lamang ang shoot for 5. Basan. Basan nagdadala ng bola. Basan. Pass to Nilong. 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 Nagdadala. Nilong. Naghanap kang mapapasahan si Nilong. Screen na jersey number 10. Tumira. Nilong. Nakuha na jersey number 10. To Libico. Libico. Libico nagdadala ng bola. Tumira. Nugod ako ni Barya. Easy to first goal Barya. Tumino. To Basan. Basan. Nag-dribble si Basan. Basan. Nagbibigay pag nakapwesto sila. Basan. Dinidribble. Dinidribble Basan. Tumira 3. Nugod ako ni Barya. Pasto. Libico. Libico. Easy layup yan. Easy to first by Libico. Pasto Nilong. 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 Pass to jersey number 0. Binalik kay Nilong. Nilong. Sumira. Nugod. Nakanin Libico. Libico. Libico nagmamadali. Mamadali si Libico. Pass to Julian. Julian. Sumira. Easy to points by Julian. Time out. Time out. Super bad. Score. 30. Dalawa. Score 30-29. Lawang ang sunto ng isa. Oras 3 minutes and 18 seconds. Coach! Atin ay dumagi. The legend MVP. Maraming salamat pala sa ating magiting birthday guard dito sa ating club. Talagang Shout out special. yung laro, baka daw may mag-aaway. Talaga. Back to the ball game. Shots mo! Grabe naman yung camera yung namin. Grabe ka to. O siya, tingnan ka ha. Yep. Dahil yan, nanood ka naman. Yung sama ko, Tres, yung sama ko. 120. Ikaw? Dil tattoo ko. Tayo ka? Dil tattoo ka mo. Walang ano, merenda eh. Balawang. Balawang nag-dribble. Balawang. Dire-diretso ni Balawang. Tumira. Foul. Usbol red. Warrior foul. Gera. Third personal foul. Team. Pasok.
Pangalawang tiro ni Balawang. Pasok. Ito, Gira. Ito, Julian. Julian na nagdadala ng bola. Julian. Julian. Nagdidribble si Julian. Julian, nag-screen si Gira. Julian. Julian. Pasto. Nakuha ni Magadan. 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 Magadan nagdidribble. Pasto, Basan. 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 Ito, Nilo. Nilo nagdidribble. Pasto, Balawang. Balawang, magmamadali. Diretso. Easy to press by Balawang. Limbaga. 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 Nagdidribble si Limbaga. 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 Pinasa kay Julian. Tumira na 3. Easy 3 points by Julian. 3 points. Oras 2 minutes and 16 seconds. Score 33-33. Pasto, maganda tumira. Easy 2 points. May kasama pang foul. Foul. Kantuba. Pasok, Kevin mo. Sino palitan mo? Limbaga out, Lipico in. Nugod. Nakuha pa rin, nakuha ni Magadan. Magadan. Tumiretso. Traveling violation. Libico. Nagdadala ng bola. Libico. Basta Julian, tumira ng 3. Nugod. Nakata De La Cruz. Tira. Easy to press by De La Cruz. Basan nagdadala ng bola. Basan. Di dribble. Basan. Pasto Baldisco. Pasto Basan. Foul. Foul red. La Cruz. 14. Kantuba. Warning for penalty. Baldisco. Pasto Nilong. Tumira na 3. Nugod. Nakuha ni Baldisco. Pasto Basan. Easy to points by Basan. Libico. Oras 1 minute and 17 seconds. Libico. Baliktad yung score. Nilong. Pasto Basan. Pasto Nilong. Tumira na 3. Easy 3 points by Nilong. 57 seconds. Julian. Didribble si Julian. Pasto Kantuba. Tinira. Easy 2 points by Kantuba. Nilong. Basan. Oras 35 seconds. Balawang nagdadala ng bola. Symbol. Sab. Pasok. Patawag yung lalabas. 8 seconds to shoot. Regalario in. Kantuba out. 8 seconds to shoot. Nilong. Tumira. Nugod. Nakuha ni Libico. Pasto Regalario. 10 seconds. Libico. Pasto Julian. Nakuha ni Basan. Naabot ni Basan. Nakuha ni Baldisco. Pasto Balawang. Not counted. Babae niya eh. Direksyon na yan, no? Foul. Nakalaki niya. Gera. Laki niya eh. Penalty. Sayang, laki niya eh. Nasa gilid. Di na mabot. Penalty daw rep. Kahit isa lang. Ayun o. Pasok. 1 point. Okay. Pumasok. Ano na kasi Sam? Sam, Gira out. Limbaga in.
Libico. 4 seconds. Julian. Tumira. Easy 2 points by Julian. Wala ng oras. Oh. Leon Galinis. Ready na? Uli niya ako ba? Kaya puro ka pala kung baba. Gan. Tawad ko ka lang gan. Ay, Sir Pio. Ito pala yung bouncer namin dito. Siya yung bala pag may gulo. Ayun o, bouncer namin yun. Ito yung ano namin, isang bouncer. Malit na. Kasi ako rin, parang siya rin. Tapat tao nun. Tapat tao. Parang hindi naman sila may harapan nila. Easy point lang. Kasi napabayaan yung isa. Pagka nung tapat-tapat na isang tao lang. Kasi matapat yun eh. Picture mo si Sir Tab, tira mo, ikunin mo, tira mo na lang. Hi guys! Nice game! Ayun! Sir, magsalita ka, sir! Salita ka mo, sir! Kailangan kami manalo kasi bukod na ito. Kailangan namin manalo para makapasok sa semi-final. Wala. Tiwala lang. Para ito malagpasan. Tiwala lang. Inspection ba ako? Ganda pa pukat to. Libico. Libico. Pas sa bare. Sa bare. Nag-dribble sa bare. Tumira. Nugod. Nakada barya. Tinira. Nugod. Nakada yung Magadan. Magadan. Nakamadali si Magadan. Magadan. Nabitawan yung bola. Sundot. De La Cruz. Bagal yung Magadan. Pas Bagal. sa bare. Pas to Libico. Libico. Pas to De La Cruz. Tumira. Nugod. Nakada ni Basan. Basan. Pas to Palisbo. Pas to Balawang. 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 Itribol si Balawang. Pas to Basan. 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 10 seconds to shoot. Tumira ng 3. Nugod. Pas to Libico. Libico. Pas to Julian. Nakada ni Balawang. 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 Balawang nag-dribble. Balawang. Pas to Valdisco. Tumira. Easy to first with Valdisco. Libico. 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 Pas to Julian. Pas to Sapare. Tumira ng 3. Nugod. Rebound by Valdisco. Pas to Basan. Basan. Di-dribble si Basan. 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 10 seconds to shoot. Nahuli. De La Cruz na bumadali. Ilayap. Nugod. Nakuha ulit ni Libico. Pasto Valdisco. Valdisco. Nagbira ng bola. Pasto Palisbo. Nugod. Nakuha ni Barya. Barya. Pasto Sabari. Sabari. Nagpadala ng bola Sabari. Pasto Julian. Julian. Nagpadala ng bola. Derecho. Plasa ka De La Cruz. Nugod. Nakuha ni Julian. Foul rep. 51. Sab. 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 Pasok. Pasok. May sarili-sarili sila mundo, sir. May sarili-sarili sila mundo. Anong ba nilin mo? Julian. Foul. Magadan. Julian. Julian. Pasto Libico. Ako ni Libico. Libico. Nag-dribble si Libico. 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 Pasto Julian. Tumira ng 3. Nugod. Nakulit ni Libico. Pinalik kay Julian. Pasto sa pare. Nag-dribble. Tumira.
Easy 2 points by Sabar. Tangina, may ganun ka naman pala eh. Puro ka, Chris. Nilo. Dribble by Nilo. Nilo. Palang ganun, may Chris palang. Nilo. Nilo nag-dribble. Nilo. Pasok siya number 10. Binalikan Nilo. 10 seconds to shoot. Kalisbo. Tapi tayo ng bola. De La Cruz. Nakuha ni De La Cruz. Pastor Julian. Nagmamadali si Julian. Tinira. Lugod. Nakuha ni Magadan. Magadan. Tunilo. Nagdidribble si Nilo. Nagmamadali. Pinasa. Shot. Ito yung bola. Libico. Pastor Julian. Julian. Pastor Maria. Tumira. Lugod. Nakuha ni Maria. Lugod pa rin. Nakuha ni Magadan. Pastor Magadan. To jersey number 10. Nagmamadali. Jersey number 10. Pastor Nilo. Pastor jersey number 10. Tumira. Easy to first by jersey number 10. Pag dead ball. Pag dead ball. Libico. Libico. Julian. Tumira. Lugod. Nakuha ni De La Cruz. Tumira. Easy to cross by De La Cruz. Sipag. To Nilo. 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 Magdadala ng bola. Pasto Palisbo. Palisbo. Pinasa kay De La Cruz ang kuha. Pasto Libico. Oops. Oh, De La Cruz out. Sabare out. Time out pala. Time out. Oras 5 minutes and 16 seconds. Score 43-46. Labang ang Sunpur 5. Sana all kumakain saging. Video stress na. Back to the ball game. Baka ano next week laban natin. Ha? Dahil sa kanila. Ano? Sana. Limbaga, pas to Julian. Pasok jersey number 10. Nakuha ni Nilo. Still by Nilo. Pas to Basan nag-dribble. Basan. Pas to Balawang nag-dribble. Pas to Valdisco. Tumira. Easy to first. May kasama pang foul. Mas foul red. Mamang guard. Foul. 69 ang paborito numero ng bayan. 69. Pasok. Julian. Nagdadala ng bola. Julian. Nakalibasan. Basta Balawang. Nagpapadali si Balawang. Tinira. Easy to first by Balawang. Limbaga. Paso jersey number 10. Tumira. Paso Maria. Paul red. Jersey number 25. Foul. Time out. Primo! Sertab. Ayan yung coach ng kabila. Ito naman Back to the ball game. Yun yung kabila. Oras, Ayan. 4 minutes and 29 seconds. Score 43-51. Lamang ang Sunpur 5. Sir Tab.
Lugod. Lakas mo mga sargenteng ah. Pangalawang tira. Pasok. Basan. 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 Pag-dribble si Basan. Basan. Naku, nakuha ni Sabare. Sabare, nagpapadali. Paso Libico. Libico. Paso Limbaga. Sabare. Tumira. Foul. Na may kasama pang foul. Warning for penalty. Tapos ka din! Counting! 2 points. Sabare, may kasama pang foul. Ano po koy? Si Jordan. Jordan. Si! Jordan. Jordan si! Liara. Tumira. 1 point. Nilong. Di-dribble si Nilong. Naghahanap ng mapapasaan Nilong. Di-dribble. Pasto Valdisco. Valdisco. Tubasan. All counted, di ba? Pumasok yung free throw niya. Dito rin ako. Dito, meron din dito. Sama na. Tulimbaga. Nabitawan ng bola na yung Limbaga. Sino lamang dito? Dito sana yun eh. Yung free throw naman yun. 4-5 yun. Free throw. Nilong. Nilong. Tumira na 3. Nulog. Naman ni Sabare. Sabare. Paso Libico. Libico. Nagmamadali. Libico. Paso Barya. Napalakas ang pasa. Sure pass! Sige! Kita mo ulit baka! So, Valdisco, tumira. Bola. Lakan ni Libico. Pasto Barya. Tulimbaga. Limbaga. Limbaga. Nagmamadali. Tinira. Nungod. Lakan ni Sabare. Tinira. Bola. Lakan ni Sabare. Ulit. Sabare. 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 Pasto Julian. Tulibico. Tumira na 3. Nungod. Lakan ulit ni Sabare. Rubon si Sabare. Tinira. Easy to press by Sabare. Basan. Score 50-51. Lamang pa rin ng Super 5. Oras 2 minutes and 40 seconds. Basan. Basan. Pasto Nilong. Tumira ng 3. Nugod. Lawan ng version number 10. Easy papers by version number 10. Libico. Libico. Libico nagmamadali. Nagmamadali si Libico. Pasto Sabare. Pasto Julian. Tumira ng 3. Foul. Push ball red. 1. Basan. Foul. Pag pumasok yung tatlo. Penalty. Shot for 5. Pag-dead lang yan, pag-dead lang. Oh, kaya pa yan! Mamaya pa, kung hindi po ano. Lugod. Lakan ni Balawang. Ruben by Balawang. Balawang. Gumatalo na pinawang yung bola. Nakulit ni Balawang. Pasto Nilong. Nilong. Pasto jersey number 10. Jersey number 10. Nagdi-dribble. Pasto Nilong. Nilong. Pasto Valdisco. Nabitawan yung bola. Bitawan ng bola ni Valdisco. Sabare. Sabare nagdadala ng bola. Sabare. Pasto Libico. Pasto Limbaga. Tumira. Nugod. Nakulit ni Barya. Tumit.
Nakulit Julian. Julian. Pasto Limbaga. Tumira na dos. Nugod. Nakanagbasan. Score rate. Pasok. Warning for graduate number 10. Bula. Barya out. Dilagpusin. Mamaya. Pag pumasok. Waiting ka lang dilagpus. Oras, 1 minute and 39 seconds. Score, 52-53. Labang pa rin ang Son 4-5. Barya. Pasok. De La Cruz out. Barya in. Barya out. De La Cruz in. Pagod. Balawang. Pamadali. Balawang. Tumira. Nugod. Nakanihulan. Hulan. Nangako ng bola. Oops. Stepping on the line. Sunto yung bola. Limbaga nag-dribble. Pasta Lipico. Pasta Limbaga. Umikot. Tumira. Easy to pass for Limbaga. Nilo. Nag-dribble si Nilo. Pasta jersey number 10. Dula. Pasta Palis po. Tumira ng dos. Nugod. Nakulit dalawa. Tumira. Nugod. Nakulit si Rabiro. Libigo, nasa Limbaga na gumadali, tinira, easy to pass for Limbaga. Oras, 40 seconds. Nilo, nag-dribble si Nilo, pasa Biro, tinira, Nugod, nakuha ni Regalario, pasa Bilakos, pasa Libigo, tinira ni Libigo, easy to pass for Libigo. 20 seconds, Habiro, pasa Balawang. Di-dribble. Palis po. Binalik kay Balawang. Tumira na 3. Nugod. Shot kay Limbaga. Foul. 44. Penalty. Habiro. Foul. Hindi, ito sila akin. Wala na eh. Up. Third pala. Nugod. Hindi akala. Pangalawang tira. Pasok. Balawang. Posisyon siya na ba dito tira? Nugod. Wala ng oras. Score 60-53. Baliktad na ngayon. Sunto yung lamang. Nawala yung ingay ni Ting. Ting! Ano? Wala? Ano Ting? Ting! Ano Ting? Nawala yung ingay ni Ting. Ready ka natin, Ros. Himas? May himas ka, Mamanggard. Basan nag-dribble si Basan. Pasto Magadan. Binalik kay Basan nag-dribble si Basan nag-dribble. Napitawan yung bola. Sunto yung bola. Libico. Paso sa bare. Nag-dribble sa bare. Binalik kay Libico. Pasto Regalario. Tumira. Nugod. Nakuha sa bare. Foul. Foul. Offensive foul.
Small red. Sabari. Balawang. Balawang. Nag-dribble. Balawang. Nagmamadali. Nabitawan ng foul. Small red. Number 10. Gera. Foul. Nilong. Nilong. Third personal foul. Gera. Hinihingi yung bola, tapos hindi niya kaya hawakan. Nangina na sir, nangina na. Libico. Pasto Baras. Baras. Pasto Gera. Tumira. Nugget. Same ball. Highlight sana yun, no? Ha? Libico. Pasto Gera. Gera. Tumira. Pinasa. Nakuha ni Sabari. Sabari. Magagawan. Sabari nakakuha. Sabari. Sabari. Pressing ang susot. Sigurado ka lang yun. Nugget. Tingnan ulit. Sa bigwari lang ako. Tingnan. Wala pa rin. Nakuha ni Magadan. Magadan. Oops. Traveling violation. Oh. Sundin natin yung mga ng referee. Traveling. Sundin na lang natin yung sa referee. Referee. Sa referee tayo magbase. May referee tayo eh. Mark! Aposo ko na! Sundin natin yung desisyon na referee. Libico. Libico. I-dribble si Libico. Tumira. Nugget. Oops. Spell red. Mark, Regalario. Foul. Tulak. Foul. Regalario. Score 60-53. Lamang ang suso. Oras 8 minutes and 10 seconds. Wala pa lang score ah. Nilong, nag-dribble. Pasto Balawa. Pasto Basan. Pasto Magadan. Nugget. Na-rebound sa Sabari. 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 Pasto Regalario. Regalario. Spell red. Presiden. Pasok, pasok, pasok. Upur. Paras out. Libagain. Nino, Pasto Basan. Basan. Nag-dribble si Basan. Basan. Dribble Basan. Pasto. Nakuha ni Libico. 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 Libico nag-dribble. Pasto Limbaga. Limbaga. Umorma. Tumira ng Torres. Nugget. Wala nang tao Nakuha sa... ni Nino. Nino. Pasto Basan. Pasto Balawang. Balawang nagdadala ng bola. Pasto Valdisco. Valdisco tumira. Easy to push by Valdisco. Libico. Libico. Nagdadala ng bola si Libico. Libico. Libico nagdadribble. Libico. Libico. Pasto Gera. Pasto Limbaga. Tinira. Nugget. Nakuha ni Magadan. Magadan nagdadala ng bola. Magadan. Magadan nagdadala ng bola. Magadan. Basan. Tumira. Nugget. Nakuha ni Lacroix. Pasto Limbaga. Limbaga nagdadala ng bola. Pasto Sabari. Sabari nakapalit ni Sabari. Tumira. Easy to push by Sabari. Bagal yung Magadan. Wala talaga ito si Magadan. Nino. Nino. Nag-dribble. Nakarap na Basan. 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 Pasto Magadan. Pasto Balawang. Nag-dribble sa Balawang. Balawang. Pasto Valdisco. Spell red. Gera. Fourth personal foul. Time out. Cancel daw, cancel. Counted yun. Counted ba yun? Hindi. Not counted, sir. Basan. Basan. Pasto Nilong. Tumira na 3.
No quality. Valdisco. Spell red. One by bit. De La Cruz. Foul. 2 shots. Warning for penalty. Shoot 2. Wala pa siya. Ilan ka? Pause ka. Bigyan mo sa ng 500. Pause to be. Dito kayo bukas sa akin. Oh, final pa. Wala pang polo. Dito muna tas para kasi malapit na. Init sa pare. Miniti ng ulo. Hati-hati kami sa 500. Spell red. Sabay. Penalty. 57 kayo bukas. Limpaga. Penalty. O yung Sun 4-5 ilan pa? 5 pa sa shoot 4-5. Wala pang foul yung shoot 4-5. Shoot yun ha. Yun sa unang tira ni Balaw. Pangalawang tira. Pasok pa rin. Libigo. Nagdidribble si Libigo. Pass to Barya. Barya na tatala ng bola. Nakuha ni Balaw. Nakuha ni Barya. Pinira. Nugget. Nakuha ni Balaw. Nagdidribble Balaw. Balaw ang tatala ng bola. Pass to Valdisco. Valdisco. Valdisco nagdadala ng bola. Pass to Basan. Basan. Pass to Valdisco. Pass to Imagalan. Tunilo. Tumira. Shoot. Pasos yan. Oras 5 minutes and 44 seconds. Score 62-59. Lamang ang suto. Libigo. Libigo. Sir. Reset and out for 5. Sabari. Pass to Libigo. Pass to Limbaga. Limbaga. Tumidiskarte. Limbaga. Tumiran dos. Nugget. Nakuha ni Valdisco. Rebound ni Valdisco. Pass to Nilo. Nilo. Pass to Balawang. Pass to Nilo. Tumira. Nugget. Nakuha ni Libigo. Sabari. Nakuha ni Sabari. Oops. Suspend red. Basan. Time out. Silver 5. Maganda yung laban. Dikdikan. Oras 5 minutes and 14 seconds. Score 62-59. Lamang ang suto. Warrior, pasok na. Balawang. Sumasalaksak. Tumira. Foul. May ball counted dyan. Counted yun, rep. Counted. Engage na eh. Last one. Oh, pwede na slow. Penalty na yung ano. Yan o, hindi ko penalty. Ako. Penalty na yung ano. Suntok. 12. Pasok. Hindi si To Julian. Julian ang dadala ng bola. Julian. Pasto. De La Cruz. Tinira. Foul. Wala. Wait yung bagong ano eh. Bagong OJT. Sab, sir. Pag pumasok, sir. Sab. Pag pumasok. Pasok mo, sir. Pasok mo. De La Cruz. Pasok. Walang tira ni De La Cruz. Pasok ulit. Basan. Basan nag-dribble. Basan. Dribble si Basan. Basan. Pasto Valdisco. Pasto Balawang. Balawang sumasalaksak. Balawang. Pasto Basan. Tinira. Easy to cross by Basan. Oras 3 minutes and 14 seconds. Score 70-64. Lamang ang suto. Julian nagmamadali. Julian. Nag-dribble siya. Nice kill number 10. Oops. Symbol. Suto pa rin yung bola. So De La Cruz. Foul. Magadan. Penalty, wala pa? Penalty, wala pa. Wala.
Ilang balls pa? 4. Apat pa. Wala pa kayong penalty zone for 5. 4 to gives. Ako. Portuguese. Basan! Nakuha ni Basan! Basan na kumadali! Nabitawan yung bola! Nakuha ni Willian! Pasto Libico! Dumidiskarte si Libico! Tumira! Nugod! Nakuha ni Barya! Pasto Libico! Tumira! Easy shot for Libico! Oras! 2 minutes and 40 seconds! Score 72-63! Lamang ang suto! Basan! To jersey number 10! Balawang! Tumira na 3! Easy 3 balls by Balawang! Libico! Nag-dribble si Libico! Paso De La Cruz! Tumiretso! Tinira! Nugod! Nakuha ni jersey number 10! Pasto Balawang! Nag-dribble si Balawang! Pasto, Magadan. Kecingan susut. Pasto Balawang. Tumira ng 3. Easy 3 points by Balawang. 3 goals. Good. Tatlo na lang yung kalamangan ng Sunto. Time out is Sunto. Mahina si Ramen. Ay. Star player sir eh. Chop 1. Someone lang eh, sir. Nag-aatay na lang din. Oras, 1 minute and 48 seconds. Score 72-69 lamang ang Sunto ng tatlo. Amin nga yun. Para namimili kayo ng kalaban nyo na mahina. Mga loko-loko kayo. Back to the ball game. Tao! Penalty na ang Sunto kamo. Ang Sunto 5 hindi pa kamo. Penalty na yung Sunto. Yung Sunto 5 hindi pa. Ball pa. Tugid kamo. May apat pa. Go, Joseph. Julian. Tulibico. Foul. Basan. Ball. 3 fouls. Walang foul. Julian. Doon tulungan mo, yung sa baba. Huwag yung mayaw ka, bola mo. Nag-uusap sila guys. Julian. To Sabare. Nag-dribble si Sabare. Pas to Libico. Wala ko rin jersey number 10. Easy Thomas by jersey number 10. Warning. Delaying, ano yan? Warning for delaying the game, sir. Delaying the game, warning. Sabare, nagdadala ng bola. Sabare, tumira. Nugod. Nakuha ni Willian, nagdadala ng bola. Willian, pas to Libico. Pas to Sabare, pas to Willian. Willian, nagdadala ng bola. Tumira. Patay. Nugod. Nakuha ni Sabare. Foul. Spirit. Graduate. Jersey number 10. Dula. Fouls pa game. Ano fouls? Foul na siya. Ilang games pa? Ilang? Tatlo na lang. Tatlo na lang yung sa Sunto. 5. Unang tira ni Sabare. Tangin na naman. Oras 1 minute and 12 seconds. 72-71. Lamang pa rin ang Sunto ng isa. Back your head sa bari. Putak ka lang. Pangalawang tira ni Sabare. Pasok. Time out. Sunto 5.
Score 73-71 oras 1 minute and 12 seconds. Lamang pa rin ang dalawa ang sunto. Ako ba, coach? Ako ba, coach? Ako ba, coach? Yan! Wala nang timeout yung Super 5. Sa sunto meron pang isa. Kung ako yun, hindi ko gagamit. Hindi ako magta-time out. Kung ako doon, hindi ako magta-time out. Wala nga rin. Tatlo pa bago kayo mag-penalty. Tatlo pa, Super 5. Huwag niyang paulit. Baba! Nilong! Baba! Nilong! Baba! Nilong! Tunilo. Nilo. Tugdala na bola. Nilo. Nilo. Pasto Basan. Basan. Pasto Balawang. Balawang. Mag-dribble si Balawang. Balawang. I-dribble. Timira. Foul! Espanyol! Espanyol! Lubigo. Oras 58 in 6.67. Score 73-73. Tie. Pasok po! Lugo! Bakari Bilacos. Ruben Bilacos. Pasto Libico. Pasto Barya. Barya. Tuwag. Sabare. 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 Nag-dribble si Sabare. Umidiskarte si Sabare. Sabare. Nagdadala ng bola. Sabare. Sabare. 40 seconds. 9 seconds to shoot. Nakulit na Sabare. Oops. Jambol! Jambol. Shoot. Oh, yan! Shoot mo yung bola. Sipol. Sipol. 35 seconds. Tumot! Sora 73-73. Wala pa! Wala pa! Sabare. Pasto Libico. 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 Nag-dribble si Libico. Pasto Julian. Julian nagdadala ng bola. Julian. Pasto Libico. Pressing ang shot. Tumira. Libico. Bakari. Sabare. Easy to post by Sabare. Good job. Balawa. Balawa. 19 seconds. Balawa. Nagdadala ng bola. Balawa. Tumasok. Sumagadan. Nilo. Nilo nagdadala ng bola. Nilo. Pasto Magadan. Pasto. Nakuha ni Basan. Basan. 7 seconds. Tumira. Libico. Nanalo ang Super 5! Isa lang ang kalamangan! Sabare. Nag-dribble si Sabare. Umidiskarte si Sabare. Sabare. Nagdadala ng bola. Sabare. 40 seconds. 9 seconds to shoot! Nakulit ni Sabare. Oops. Jambol! Jambol. Shoot. Oh, yan! Shoot mo yung bola. Sipol. 35 seconds. Tumot! Sora 73-73. Wala pa! Wala pa! Sabare. Pasto Libico. Libico. Nag-dribble si Libico. Pasto Julian. Julian nagdadala ng bola. Julian. Pasto Libico. Pressing ang shot. Tumira. Libico. Bakari. Sabare. Easy to post by Sabare. Good job. Balawa. 19 seconds. Balawa. Nagdadala ng bola. Balawa. Tumasok. Sumagadan. Nilo nagdadala ng bola. Nilo. Pasto Magadan. Pasto. Nakuha ni Basan. 7 seconds. Tumira. Libico. Nanalo ang Super 5! Isa lang ang kalamangan!
Okay. Laban mo na lang isang